Фи пщэдджыжь фӏыуэ, си лъэпкъэгъухэ! Уи пщэдджыжь фӏыуэ, Адыгэ Хэку! Илъэсыщӏэр бжэщхьэӏум къытеувагъэхэщи, цӏыкӏуи ини абы поплъэр насыпыщӏэкӏэ, икӏи дэтхэнэ зыри зоплъэкӏыжри, гъэр зэрикӏар къепщытэж. Хьэбэз куейм и дежи мы махуэхэм щагъэлъэпӏащ гъэм и егъэджакӏуэ нэхъыфӏ, гъэм и гъэсакӏуэ нэхъыфӏ зэпеуэныгъэхэм текӏуэныгъэхэр къыщызыхьахэр. А щӏыхь лъапӏэр къылъысащ Хьэбэз курыт еджапӏэм есэпымкӏэ и егъэджакӏуэ Туаршы Фатимэрэ Сэтэней сабий садым и гъэсакӏуэ Мысрокъуэхэ Асятрэ. Фатимэ зэкӏэ гъуэгу тетщ, иджыри къэсакъым, ауэ Асят ди студием и хьэщӏэщ. Асят, къеблагъэ бжыдоӏэ. Тхьэм фигъэпсэу, фи пщэдджыжь фӏыху. Ася, и гугъу къытхуэщӏищ. Дауэ екӏуэкӏа езыр а зэпеуэныгъэр, сыт нэхъ гугъуу хэлъар абы, сыт гугъу уезгъэхьар, сыт гъэщӏэгъуэну хэлъар абы? Япэрауэ, щыщӏэбдзэ щызэхэплъхьэм де нэхъ гугъуу къэслъыта. Адкӏэ сабийхэри бгъэтэрэзу, уэри ар къыбдэхъун папщӏэ, зэхэплъхьар дызэгурыӏуэу зыуэ къэдгъэлъэгъуэныжыныр ар къызэхьэлъэкӏыжакъым. Ди сабий садым де щекӏуэкӏыжа, нэмыщӏ сабий садхэм щыщ Зеикъуэмрэ Нурым я сабий садымрэ къытхуеблэгъа си гъусэу. А щым ейр фэ фи сабий садым. Дэ ди сабий садым де щекӏуэкӏа. Сыт хуэдэ ныбжьым ит сабийхэра уэ уздэлажьэр? Сабий садым де сэ средняя группэра сӏыгъыр. Ауэ зэпеуэныгъэм де старшая группэ садикым сабийхэра къэсщтар. Нтӏэ, мис а дерс фтам сыт къызэщӏиубыдэрэ? Сыт къафщтэхэр абдей, сыт фызэлэжьхэр а дерсым и кум иту? Мы дерсым къэсщтар финансовая грамотность жыхуиӏэ направлениемкӏэ путешествие в банк жыхуиӏэ темэра къыхэсхар. Сэ сфӏэфӏу, сэ сабийхэм нэхъ тщӏымэ нэхъ си гум къищту къыхэсха. Икӏи дымыгъуэщауэ собж, хуабжьу сабийхэм Ягу ирихьу тщӏауэ солъытэ. Къыбдэлэжьахэ езы сабийхэр зэрыхъумкӏэ? Си гум къинэжыну хуабжьу сабийхэр Тхьэм игъэпсэухэ, сабий цӏыкӏухэр гурыхуэ цӏыкӏуу, къыздэгъуэгурыӏуа сабийхэр. Дэнэ лъэныкъуэкӏи ин хъумэ сахуохъуахъуэ. Мис ахуэдэу гурыхуэ цӏыкӏуу гъащӏэ гъуэгу теувэну, гъащӏэм ӏэнатӏэфӏ ягъуэтауэ, а цӏыкӏхэм я цӏэкӏэ я адэ-анэхэм я щхьэ ину ялъагъужыну Тхьэм жиӏэ, Тхьэм дигъэлъагъу. Ахэр си япэ увыпӏэм къызэрысхьам къыздегъуэгурыкӏуа сабийхэщи. Мис мыхуэдэ текӏуэныгъэхэр зэрысабий саду, зэрыгупу я текӏуэныгъэу ябж. Сыткӏэ зыкъыпщӏагъэкӏуа гуп узыхэтым? Ди сабий садым зыкъысщӏагъэкъуащ хуабжьу псори къыздэӏэпыкъуахэ, ди методист Заремэ Бэвыжхэ, ди музыкальный руководитель Мыкӏытӏэхэ Ася, ди оформитель Ленэ Тутхэ Ленэ. Псоми псоми зыкъысщӏагъэкъуа, Тхьэм игъэпсэу. Зыр ӏэпыхумэ, зым ӏэпыхур зым къищтэжу ахуэдэу зэхущытхэщ. Асят, уэ нэхъыбэу сыт хуэдэ лъэныкъуэ уздэлажьэр сабийхэм ехьэлӏауэ? Сыт нэхъыбэу ябгъащӏэр уэ уи дерсхэм и дей? Сэ си дерсу сӏыгъыр сабийхэм художественно-эстетическэм епхауэ рисование, лепка, аппликацэ. Мис ахэр нэхъ сӏыгъыу сщытщ. ӏэпэӏэсагъэм хубогъасэ зэрыхъумкӏэ? Нтӏэ, мыбы куейм деж щытекӏуахэм сабий садым и щӏыхьыр республикэм и деж щахъумэну къыфпэщыт. Зыхуэгъэхьэзырын щӏэбдза абы? Зыхуэдгъэхьэзырын джыри щӏэддзакъым. Жысӏэну сызыхуейр мис мы япэ увыпӏэр къысхуэзгъэфэща отдел образованиемкӏэ къикӏыу ахэр ар къысхуэзгъэфэща дипломым Тхьэм игъэпсэухэ, тхьэгъэпсэушхуэ яжесӏэну сыхуей. Асят, уэ уи еплъыкӏэкӏэ, уэ зэрыжыпӏэмкӏэ илъэситӏ къудей сабийхэм уазэрыхэтрэ. Сыт пхэлъын хуейр нэхъыбэу ахэм уезэгъын папщӏэ, ахэм ягу цӏыкӏухэр къэпхьэхун папщӏэ? Сабийхэр езыр гъэщӏэгъуэн цӏапӏэ, псори зэхуэдэкъым сабийхэр. Куэд гъэщӏэгъуэну къыбжаӏэ, куэд гъэщӏэгъуэну къапыбох сабийхэм. Япэ дыдэ терпение уиӏэн хуейуэ собж. Псоми сабийуэ хъуар пщӏэ яхузощӏ. Мы илъэс икӏым мураду пщӏауэ хъуар гъащӏэм пхухэгъэзэгъа? Дауэ зэрыщытыр? Иджыри къытпэщылъщ дэ куэд длэжьыну, сабийхэм куэд къэсцӏыхуни хуей сэри. Тхьэм псори фӏым тхуишэ, фӏы къытхуищӏэ псори. Ди сабий цӏыкӏухэр, ди щӏэблэ цӏыкӏухэр узыншэу, ӏущ цӏыкӏуху. Япкърытлъхьэфыр тфӏэмащӏэу, куэд Алыхьым тхузэфӏигъэкӏхэ. Дауэ хъуми, псом хуэмыдэу къуажэхэм щылажьэхэм нэхъыбэкӏэ дащогугъ дэ бзэм ехьэлӏауэ. Сыт яхэфлъхьэфрэ бзэм ехьэлӏауэ цӏыкӏунитӏэхэм? Иджысту сабийм и нэхъыбэр урысыбзэкӏэ псалъэу къыфхуокӏуэу жаӏэ, и гугъу къытхуэщӏ тӏэкӏу абы. Ар пэж дыдэщ. Ну, даже уигу къеуэну ара зэрыщытыр. Япэ дыдэ уи лъэпкъымрэ уи хэкумрэ, укъыздэхъуа щӏыналъэм, уи бзэмрэ уи адыгэбзэмрэ уи хабзэмрэ дэнэ ущымыӏэми, япэ дыдэ ебгъэцӏыхун хуейуэ собж, япкърыплъхьэн хуейуэ собж. Зэи бгъэкӏуэд хъунукъым уи адыгэбзэри уи бзэри. Адыгэ таурыхъхэм дыкъеджэу, хабзэхэр жытӏэу, анэм пщӏэ хуащӏу щытар, адыгэ хабзэм къекӏуэкӏыу щытар, мис ахэр ядгъэцӏыхумэ, адыгэ усэхэр зэдгъэцӏыхуу, уэрэдхэр жытӏэу, ахэр япэ дыдэ нэхъ идогъэщ. Дэнэ лъэныкъуэ мыкӏуэми, щӏэныгъэфӏхэр ягъуэтауэ, ахэм я цӏэкӏэ ди щхьэ ину тлъагъужу, Ди сабийхэр ӏущ цӏыкӏуу Алыхьым къигъэтэджхэ. Ася, Тхьэ уигъэпсэу, Тхьэм уригъэфӏакӏуэ. Зэрыжытӏащи, къытхуоблагъэ илъэсыщӏэр, ини цӏыкӏи саугъэтхэм дыпоплъэ. Ноби ди редакцэм къыбгъэдэкӏыу ӏэнэщӏу ущӏэдгъэкӏыжынукъым ар, дэнэ ущымылэжьами, Тхьэм фигъэпсэу. Къыпхуэхъуну къысщохъур. Ди лъэпкъ хабзэм, ди тхыдэм ехьэлӏа тхылъщи, уэри бгъасэ цӏыкӏухэми сэбэп къыфхуэхъуну къысщохъу. Уи мурадхэр, зыхуэбгъэувыжа псори илъэсыщӏэм Тхьэм къыбдигъэхъу. Тхьэр арэзы къыфхухъу. Илъэсыщӏэ ӏуэхущӏэхэр иджыпсту здемыкӏуэкӏ щыӏэу къыщӏэкӏынкъым. Ирехъу ар ӏуэхущӏапӏэшхуэ е унагъуэ къызэрыгуэкӏ. Языныкъуэхэм къахудохуэ лъэныкъуитӏкӏэ еужьэрэкӏын. Цӏыхугъэ дахэмрэ гумащӏагъэмри къешэ нэгъуэщӏ ӏуэхугъуэхэри. Апхуэдэу зи узыншагъэм дагъуэ зиӏэ ныбжьыщӏэ цӏыкӏухэм я махуэщӏ гукъыдэжыр къаӏэтын папщӏэ, Хьэбэз и деж илъэс бжыгъэ хъуауэ щокӏуэкӏ псапащӏэ лэжьыгъэ къызэрымыкӏуэ. Псей цӏыкӏухэр зэрагъэщӏэращӏэ хьэпшып зэщымыщхэр я ӏэкӏэ зыщӏ гуп зэрыгъэхъуауэ ахэр ящэ, къыщӏэкӏамкӏэ хуэныкъуэхэр ягъэгуфӏэ. Дыхэвгъаплъэ мурад дахэ зыщӏауэ абы тетхэм я ӏуэху зэрыкӏуатэм. Мы илъэс къихьэр тхьэкӏумэкӏыхь цӏыкӏум и илъэсщи, игрушкэхэр ну, тхьэкӏумэкӏыхь цӏыкӏуу дощӏ, апхуэдэу къедогъэж. Адрей илъэс кӏуари и зы символ годэм ейуэ зэрытщӏыным дыпылъа. Мис апхуэдэурэ гъэ къэс къыхах псейм пащӏэ хьэпшып цӏыкӏухэм я теплъэр. Тхьэкӏумэкӏыхь сурэтхэр тхылъымпӏэ цӏу зэмыфэгъухэм къыхабзыкӏри, нэ, пэ, тхьэкӏумэ, ӏупэ сытхэр тратхэж. Абы зэрыпащӏэну кӏапсэ цӏыкӏухэр иратыжри, хьэзыру къызэтралъхьэ. ӏуэху дахэм и ужь здитым ягу къагъэкӏыж иджыри зы сабий илъэсыщӏэм и пэ къихуэу гъэгуфӏэныр хабзэ дахэ зэрахуэхъуар. Илъэсиблым щӏигъуащ Жумай Оксанэ и дэлэжьэгъу Гачиявэ Земэ и гъусэу псапащӏэ ӏуэхум зэрыпылърэ. Къызэрыщӏэкӏамкӏэ, къежьапӏэ яхуэхъуар Оксанэ и къуэ цӏыкӏум и псалъэхэращ. Куэд цӏапӏэми зыкъытщӏагъакъуэ, ауэ ну, нэхъ жысӏэну сызыхуейтэр Хьэгъундыкъуей щыщу, Добрята жаӏэу сабий цӏыкӏу школ щыӏэщи, ахэм сыт щыгъуи зы илъэс дамыгъэкӏыу сыт щыгъуи ахъшэ къытхурагъэхь. Мы гъэми ахъшэ къытхурагъэхьа, игрушкэр ди куэдыкӏей нэхъ зыхуэныкъуэ гуэрэм ефт жари, игрушкэри ящтэн ядакъым, ауэ илъэс къэскӏэ ди Инстаграмми къыдолъхьэ сабийхэр сыт щыгъуи мис апхуэдэу ягу цӏыкӏухэр зэӏухауэ. Итӏанэ дэ ди Хьэбэз школми а сабийхэми зыкъытщӏагъэкъуа. Илъэсыщӏэ хьэпшып цӏыкӏухэр яща иужь абы къыщӏэкӏахэмкӏэ къащэху тхылъ, зыузэщӏ джэгукӏэхэр, щыгъынхэр, пхъэщхьэмыщхьэхэр, ӏэфӏыкӏэхэр. Щӏыӏэ Дадэмрэ Уэс Гуащэмрэ я теплъэ защӏри, Хьэбэз щӏэнхабзэмкӏэ унэм и лэжьакӏуэхэр яхуокӏуэ зи узыншагъэм дагъуэ иӏэ сабийхэм я деж саугъэтхэр яӏыгъыу. А псор къызэфӏахын папщӏэ нэхъыбэ ягъэхьэзыру нэхъыбэ ящэнращ зыхуэпабгъэр. Япэу къызыхихыну щӏидзар тхьэв цӏыкӏу ищӏти, ар шыгъукӏэ зэхэпщэжауэ. Ар игъэгъужт, ар илэжт, и сабий цӏыкӏу и унагъуэм щӏэсхэри зыкъыщӏигъакъуэу, къыдэӏэпыкъуу. Тӏэ ар бгъэгъущыжын хуейуэ, ар абы уежьэжын хуейуи щытти, мыдрей илъэс къэкӏуэгъуэм сэ жысӏа, мыпхуэдэу къежьауэ яӏэ щыӏэхэщи, цӏу текӏутауэ. Абыкӏэ дыбгъэщӏрэ дебгъэплъкъэ, нэхъ цӏуугъэри дахэ хъуну, сэ сщӏэрэ, узэрыхуей сурэти къыхэпщӏыкӏыфыну, жысӏэри дызэчэнджэщри, илъэс бжыгъэ хъуауэ фоамиранымкӏэ дролажьэ. Мы махуэхэм етӏысэхыпӏэ ямыӏэу зытелажьэ псапащӏэ ӏуэху дахэм Беллэ цӏыкӏу фӏэфӏ дыдэу къыхыхьащ. Ар еджапӏэм къызэрикӏыжу, анэм и дэӏэпыкъуэгъу къокӏуэ. Зэрытлъагъущи, лэныстэр егъэӏэрыхуэ. И ӏэпэ цӏыкӏухэмкӏэ егугъуу илъэс къихьэм и нэщэнэ сурэтыр къыхебзыкӏ. Псапащӏэ ӏуэхур къызэзыгъэпэщахэм цӏыхухэр къыхураджэ акцэм хэтыну. Зы сабий нэхъ мыхъуми, зы тӏэкӏукӏэ илъэсыщӏэ гукъыдэжыр къыхуаӏэтыным щӏэгъэкъуэн хуэхъуну. Атӏэ, сыт диӏэр ди сабийхэм нэхъ лъапӏэу? Ахэр гъащӏэм щӏэныгъэ гъуэгукӏэ хэзышэхэми пщӏэ хэха яхуэфащэщ. Гъэм и егъэджакӏуэ хъуа адэкӏэ Хьэбэз районым и щӏыхьыр республикэм деж щызыхъумэну Туаршы Фатими ахэм ящыщ зыщ. Фатимэ, уи пщэдджыжь фӏыуэ, еблагъэ бжыдоӏэ. Япэрауэ сынохъуэхъур текӏуэныгъэр къызэрыпхьам папщӏэ, адэкӏи Тхьэм уригъэфӏакӏуэ. Етӏуанэу си упщӏэр мыпхуэдэу пхуэзгъэувыну сыхуейт. Мы есэпыр уэ сабийхэр зэребгъаджэр предмету щыӏэм я гуащэу ябжыр. Ауэ абы емылъытауэ и гугъуагъи хэлъщ, сабийхэр куэдри гугъу дохьыр мы есэпым. Дауэ дебгъэхьэхрэ гугъу емыхьу ар зэрагъэщӏэным папщӏэ? Нобэ зэманыр зэрыхъуамкӏэ, зэманым удекӏуу ущытын хуей. Сэ дерсым зыщызгъэхьэзыркӏэ, согупсыс ар гъэщӏэгъуэн зэрысщӏыным. Иджы технологие зэмылӏэужьыгъуэ куэд къежьащи, ар зэрыхэзгъэхьэным сыпылъщ. Абы щапхъэу къэсхьыну сыхуейт интерактивная доска. Си еджакӏуэхэм ар яфӏэфӏщ утыкум къыщисхьэкӏэ. Интерактивная доскам и сэбэпу къыдэкӏыр урокыр нэхъ гъэщӏэгъуэн ещӏ, нэхъ дахэ ещӏ. Лэжьыгъэ зэмылӏэужьыгъуэ куэд къыбогъэлъэгъуэф. Еджэным тӏэкӏу хуэщхьэхыу еджакӏуэ сиӏэми, нэхъ заужь, зыгуэрэ жаӏэну пылъщ, лэжьэным хуэщӏэкъуу щытхэщ. Абыкӏэ сфӏэфӏщ а технологиер къэзгъэсэбэпыну. Шэч хэлъкъым, дэри еджакӏуэу дыщыта зэгуэрым. А дезгъэджа егъэджакӏуэхэми куэдыр ди гум къонэ. Уэр дыдэр хэт удригъэхьэха езыр а есэпым? Япэу еджакӏуэм сыкъыщыкӏуам, си япэ егъэджакӏуэ сщыгъупщэнукъым, Нэхущхэ Майя Хаджибекировнэ, занщӏэу сигу ирихьа. Ар къыщыслъэгъуам абы япэкӏи сыхуейт ӏэщӏагъэ сиӏэну, егъэджакӏуэ ӏэщӏагъэр къэсщтэну дяпэкӏэ. Ауэ Майя Хаджибекировнэ дызэрыригъаджэр сигу ирихьри, абдей къызгурыӏуа школыр къэзухмэ, сыщӏыхьэну седжэну жысӏэри. Иужькӏэ етхуанэ классым сыкъыщыкӏуам, Маховэ Лидия Сагитовнэ дыкъищта, икӏи классрукыу и есэпымкӏэ ди егъэджакӏуэу. Абдей къызгурыӏуа абы урокыр зэрыригъэкӏуэкӏымкӏэ математикэр къызэрыхэсхыным сеувэлӏа. Апщыгъуэм иджы ахуэдэ щыӏэжкъым, ауэ апщыгъуэм экзамен дагъэту щыта илъэсыр щыдухым и дей урысыбзэмкӏэ, си предмет математикэмкӏэ и зыуэ къыхэпт узэрыхуейм хуэдэу. Абы Лидия Сагидовнэ и фӏыщӏэкӏэ Геометрие къыхэсхыу щӏэздза. Ар устнэ предметти, абдей билетхэр къыхэтхыурэ зыдгъэхьэзырт. Ебгъуанэ классыр къыщызухам, Черкесск къалэм дэт педучилищэт апщыгъуэми абы сыщыщӏыхьэным фӏыуэ сигъэхьэзыра. Геометрие нобэ нобэ хуэдэу соцӏыхуж билет къыхэсхари, без, ну, зызмыгъэхьэзыру упщӏэми жэуап еста и къызэрызэупщӏами хэт уезыгъэджар. Щыжиӏэм, Лидия Сагитовнэ жоуэ фӏыщӏэгуапэ щӏэсхыу и цӏэр ину жысӏэу ахуэдэу сыкъызэрыщӏэкӏыжар соцӏыхуж. Нтӏэ, мы гъэм куейм ис егъэджакӏуэхэм я нэхъыфӏ дыдэ ухъуа, цӏэр къыпхуагъэфэща, дауэ зэрыхъуар? Япэрейуэ ухыхьауэ щыт мы зэпеуэныгъэм сыт хуэдэ темэ къыхэпхар, алгебра е геометрие къэпщтар? Уи темэм и дей. Нтӏэ, мы илъэсым япэу сыхыхьа ди Хьэбэз курыт еджапӏэм и унафэщӏ Ирина Мухадиновнэ заместительхэр, завучхэр и гъусэу си сэ къисшэну Хьэбэз школ еджа еджапӏэр сэ къисшэну районым зэзгъэлъэгъуэну ахуэдэу си пщэ къралъхьа. Зэдэгъусэуи зыдгъэхьэзыра, темэри сэ къыхэсхыжа, геометрие згъэлъэгъуар, темэу къэсщтар реставрация башни Адииху. Абы дрилэжьа. Уи щӏыпӏэм щыщыӏэ Адиихури къапщтэри, геометрием ар еппхыфа. Нтӏэ, арауэ къыпщыхъурэ гъэщӏэгъуэн ящыхъуар? Куэд къызэупщӏт лӏы бгъэлъэгъуэныр жаӏэу къыздэлажьэ бзылъхугъэ куэд къызэупщӏти, ауэ и цӏэ къудей здыжысӏэм дей яфӏэгъэщӏэгъуэн хъут. Уже къыдгуроӏуэ абы епхьэлӏэнур. Гъэщӏэгъуэн зэрыхъунур абдей уже къагурыӏуэт и цӏэ закъуэмкӏэ. Мы зэпеуэныгъэр езыр сыт хэтхэр дапщэу гуэшауэ щыт ар? Дауэ зэрекӏуэкӏыр? Зэпеуэныгъэм положение иӏэ. Тур, тур тӏу мэхъу. Зым дерс богъэхьэзыр. Абы уи ӏэзэгъуу уиӏэр къызэрыпхузэфӏэкӏкӏэ хэплъхьэн хуей. Дакъикъэ пщӏищрэ тхурэкӏэ йокӏуэкӏри, абы пхузэфӏэкӏыр ауэ сытми математикэ закъуэкӏэ узэфӏэкӏынукъым а математикэ предметыр адрейхэм зэрепхар, абы и щапхъэ куэд къэзгъэлъэгъуа, зэспха математикэр адрейхэм и адыгэбзэм еспха, псалъэм папщӏэ, щапхъэу къэсхьынум, адыгэбзэри къыхэзгъэхьа, урокыр здэстар Хьэбэз районырат, Псэукӏэ Дахэ школыр, сабий езгъаджэхэр адыгэ, абы щхьэкӏэ ари къыхэзгъэхьа адыгэбзэр. Зэрыхъумкӏэ, нэгъуэщӏ еджапӏэм, нэгъуэщӏ сабийхэм я пащхьэ уиту уи дерсыр пта? Абыкӏэ нэхъ гугъу мэхъу, зэпеуэныгъэри нэхъ хьэлъэ мэхъу. Нтӏэ, псом я нэхъапэр сабийхэр къыбдэлэжьэнура, сабий япэрейуэ плъагъухэр къыбдэлэжьа, пхузэфӏэкӏа? Здэзгъэлэжьа. Япэу сыкъакӏуэри нэӏуасэ захуэсщӏри, ноябрым и пщыкӏублым яжесӏа, дгъэкӏуэнущи, дгъэлъэгъуэну щыта урок, дызэдэвгъэӏэпыкъуи, темэри яжесӏа, я пщэ ислъхьа, ягъэхьэзырыну хуейхэр вопрос геометрием ехьэлӏауэ сыфщогугъ, мыхэр псори хьэзыру дыкъэвгъэкӏуэну, жысӏэри ягъэхьэзыра. Егъэджакӏуэм и ӏуэхур зэфӏэкӏкъым и предметыр фӏыуэ илъагъу закъуэкӏэ. Мыбы нэгъуэщӏ гъащӏэм и кӏуэрабгъу куэди къыхэпхьэн хуей. Уэ уи еплъыкӏэкӏэ, сабийхэм уагурыӏуэн, ахэм щӏэныгъэ куу ептыфын папщӏэ, сыт пхэлъын хуей? Сэ япэщӏыкӏэ сыадыгэ бзылъхугъэ. Абы иужькӏэ сыщыегъэджакӏуэри, сыт щыгъуи яжызоӏэ, сэ схэмылъ щэн фэ фи дей щыслъагъуну сыхуейкъым. Япэщӏыкӏэ сэ си дейкӏэ къыщӏызодзэри, сэ си анэ-адэм сагъэса, абы къысхалъхьа адыгагъэ, Цӏыхугъэ, ӏэдэб, нэмыс, ахэр сэ збгъэдэлъу нэхъыжь-нэхъыщӏэ сцӏыхуу аращи, зэрыщытын хуейуэ къэслъытэри, езыхэм я пащхьэ сыкъыщиувэкӏэ, езыхэми уже сигу къихауэ жызоӏэф. Фэ фыадыгэ бзылъхугъэ, фыадыгэ щӏалэщ, фызыщыщыр зыщывмыгъэгъупщэ, дэнэ фыщымыӏами, фи щэн дахэу зэрывгъэлъэгъуэным фыпылъ, феджэ, фи ӏэщӏагъэхэр къызэрывгъэсэбэпыным фыпылъ, ӏэнатӏэ зэвгъэгъуэт. Апхуэдэу къыщӏызодзэри, иужькӏэ сэ си пщэ илъ си егъэджакӏуэм яжесӏэн хуейр итӏанэ яжызоӏэ. Адэкӏэ къыппэщытщ республикэм дей уи еджапӏэм, уи районым и щӏыхьыр щыпхъумэну. Мы къыхэпха дыдэра абдей пыпщэныр е нэгъуэщӏ дерс щхьэхуэ бгъэхьэзырын хуейуэ къыппэщыт? Мы къыхэсхар нэхъри нэхъыфӏыж, нэхъ бэрэчэт сщӏыну, нэхъыбэ хэзгъэхьэну, нэхъ технологие нэхъ лъэщ гуэрэ хэзгъэхьэну си мурадщи, къызэхъулӏэну жызоӏэ. Фатимэ, атӏэ, нобэ илъэсыжьыр догъэкӏуэтэжри, илъэсыщӏэм дыпожьэ. Лъэкӏыныгъэ уиӏэщ хъуэхъукӏэ уи лъэпкъэгъухэм захуэбгъэзэну. Псом нэхърэ узыншагъэращи, узыншагъэ быдэ Алыхьым къарит. Абы иужькӏэ мамырыгъэм щӏэмыхъуэпс щыӏэкъыми, узыншагъэрэ мамырыгъэрэ диӏэмэ, адэкӏэ деджэмэ, ӏэнатӏэ зэдгъэгъуэтмэ, адрейуэ хъуар дэ къыддэхъуну жыдоӏэкӏэ дэра зи ӏэмыщӏэ илъыжыр, сыт диӏэнуми. Фатимэ, Тхьэ уигъэпсэу. Илъэсыщӏэм ини цӏыкӏуи саугъэтхэм дожьэ, ар щэхукъым. Мы саугъэт цӏыкӏури ди адыгэ редакцэм къыбгъэдэкӏыу пхузогъэфащэ. Уи зэребгъаджэр есэпырами, мыри къыпщхьэпэну къысщохъу, ди лъэпкъым и тхыдэм ехьэлӏа тхылъщи, ущӏэджыкӏынщ уи гуапэу. Илъэсыщӏэр гъунэгъу къахуэхъун хъуэхъуу щӏылъэм щыӏури нэхъыбэ мэхъу. Атӏэ адыгэм хъуэхъум мыхьэнэшхуэ ирет, хъуэхъу псалъэхэр нахуапӏэ хъууи ялъытэр. Дыхэвгъэдаӏуэ хэкурысхэм я илъэсыщӏэ пежьэ псалъэхэм. Мы гъэм ӏуэху тхузэфӏэмыкӏахэр хэт и щхьэкӏи адрей гъэм и ӏуэхуу хъуар илъагъуу, и ӏуэхуу хъуар хузэфӏэкӏауэ, узыншэху, щӏэблэ къытщӏэхъуэм я гум илъыр зэрыхуейуэ, зэралъагъум хуэдэу къадэхъуауэ, щӏэблэ узыншэ къытщӏэхъуауэ. Узыншагъэмрэ мамырымрэ мы дунейм нэхъ лъапӏэу тетри, мис мы ди къэралыр зыхэт ӏуэхум дей а ӏуэхур мамыр ӏуэху хъужауэ, къэралым цӏыхуу исыр узыншэу, нэжэгужэу, мы илъэс къихьэнум Я гур фӏыуэ хуежьэну абыкӏэ сохъуэхъу. Си щӏалэ цӏыкӏур, си внук цӏыкӏур семь месяцев хъуауэ Украинэм щозауэри, ди къэралыр узыншэу, гукъеуэншэу, псори зэӏузэпэщ хъуауэ си сабийри къэкӏуэжауэ Алыхьым сигъэлъагъу. Къэрал узыншэ Алыхьым дищӏ. Алыхь Талэм дыщогугъ, Путин дыщогугъ. Я Алыхьышхуэ, я Алыхь. Цӏыхур ямыгъэлъэпэрапэу я Алыхь. Псори зэгурыӏуауэ илъэсыщӏэ угъурлы техьэным ящыщ Алыхьым дищӏхэ, си хъыджэбз цӏыкӏухэ. Псоми япэрауэ псоми узыншагъэ быдэ Алыхьым къыдит. Ди къэралыр мамыру, цӏыхухэм тӏэкӏу заужьыжауэ, зэрыхуейм хуэдэу псэуфхэу, я бынхэм ирагъэджэнэми, работэ щхьэкӏэ къыхуагъуэтынэми, ахэми яӏэ, я псэр нэсу Алыхьым дигъэлъагъу. Илъэсыщӏэ къакӏуэм ахэмкӏэ псоми сыщогугъри Алыхьым къыдигъэхъулӏэ. Дадэ, нанэ, си тетер, псори сцӏыхуу хъуар, си родственникхэр, псори куэдрэ псэуну, мысымаджэну, мы гъащӏэр узыншэу, псори сцӏыхуу хъуар узыншэу, куэдрэ псэууэ. Ди унагъуэр псори насыпыфӏэу, узыншэу, псори дунейм тетыну сыхуей. Сыт илъэсыщӏэм фызэжьэр, сыт фызыпэплъэр, илъэсыр дауэ щытыну фыхуей? Хъунэ. Фӏыуэ щытыну дыхуей. Уэс къесын щхьэкӏэ. Уэс къесынэ. Итӏанэ сыт фызыхуейхэр илъэс къакӏуэм де илъэсыщӏэ закъуэракъым. Бгым, бгым дэкӏуейурэ санкэкӏэ дыкъежэхынэ. Илъэсыр дауэ щытыну фыхуей? Псори фӏы дыдэу щытыну дыхуей. Ди пщэдджыжь икӏыгъуэр и кӏэм нэсащи, махуэ къыфпэплъэр угъурлыуэ екӏуэкӏыну сыфхуохъуахъуэ, нэхурэ хуабэрэ фыщымыщӏэу, жьэгурэ гурэкӏэ фытыншу иджыри илъэсыщӏэ куэд къизгъэхьэным ящыщ Тхьэм фищӏ си лъэпкъэгъухэ. Фӏыкӏэ.